Pali kesung ke boy nama chethanlo pini ke. Ne sopi aphan vangji bon, vangji bon pu ne news live anta ne chipipe. Mo arnisi ke phone nangchikuriji mene, ne sopi pu amatsi. Ne sopi a-KBC ajutsi jirmili. Ne konatsi kedamjui ma pu ne arnivang ta ne kechonghong, kechonghong. Ne ai-ong. Ne sopi kechingthum ta ne kelang kangke atenglo. Konatsi nangdokok ma mapai jirmili. Arnivang ta nening nangkematha. Ne so ke kechilot lone. Mate bang tong ke-kidnap chek lone pine. Pu ne chonai ta nening kechematha. Mate bang along tong chokatdunlo ma pima. Sita nang nohok le do sitame pai jirmili. Hem vanvek tu. Nang ning ke-oi kesung anam ta ne pa nangchethan noi. Nang hem pen kopi apotsi kedamjui ma. Nangphan nangchingthum ta ne kelang kangke atenglo pai. Nang ne so KBC lo. Nening ai-ong. Ne pai golang ong. Nang nohok le do sitame nephan pu nangchikurivek oi. Chepathiri pai nang jong ne nangning oi sitame nangchepathiri. Ne nangphan bi-ek pen ne nangcholam nakpo, ne nangchopathe nakpo, nang jongsi chepathilot pulote. Nang kopi apot pensi hem pen damjui ma. Nang bojar dunji pusi nang kedam. Ne kaita news chipipe ajat jeta. Arnisi nang phone nangchikuriji ne pusi news anta chipipe. Ne police along ta ne report pidam-etlo. Howraghat ta missing report pidam-etlo, ne so pen, ne so bojar kedun ma hem pen, hem vangvedet tisar. La-an la-an arni lo pu ne nangphan nangchiridun, ne ha Guwahati anta ne nangphan nangchiridun, Hojai Nagaon anta ne nangphan nangchiridun. Ne kecho thekthe, cho thekthe lo pai, nangphan nangchitum si ne kethipo, ne kethilotpo. Pai nangphan nangchikuri noi, nohok le do sitame. Nang kopi ma nangkejang aling lo pai. Nening ai-ong. Ne kethilotpo pai. Nang ke ne sopi a-KBC jirmili. Ne nang nangkechingthum vanglo. Pirthe amonit atum ta nephan nangrap tha, lason news langra. Lason news langra nephan nang-bor along nephan nangkuri tha, nephan nangthanvek tha. Case atum sitame, kethe keding atum sitame, arleng kethe atum an sitame ne so aphan nangkiri pidun aphan nangcherap dun noi. Cherap ai te lo. MLA sir ta nephan nangcherap dun noi, ne so pachoklo. Ne lahai amot ta nangcherap dun noi, amot so yen ta nangcherap dun noi. Ne puru kang pura kiling yen ta nangcherap dun noi. MLA Dorsing Ronghang ta nangcherap dun noi nephan. Ning oi-ong. Case atum anta nephan nangcherap dun noi. Ne police anta missing report chipidam-etlo. Anta nanglong pithekthedetlo. ke me chinghon duk. Ne thoi thoi ne pen ne chipo. Ne kachingthum onglo. Ne sopi kangbong. Hombar arni si. Bojar dunji pai, po madam juilo. Last December Christmas Day 25 arni. Hala din ta ne news chipipe, ajat je sitame. Neke. Vangji bon, vangji bon, pu ne kechonghong lok, kechonghong lok, ne sopi aphan. Ne cho thekthe, jun thekthe. Ajo ta jo pangthang, pangthang. Ta ne so aphan ning chematha lok lok lo neke. Jirmili ne nangphan nangchinghon ong pai, nang ne so ke bisi lo Jirmili pu sopi. Nang vangvek lo pai, nong le do sitame. Majok amonit ne khobor long sitame parang thannon. Ne nangtum aphan choningri lo, kethe keding atum an aphan sitame. Laso news live kelang pen nephan nangrapvek tha. Kethe atum, keding atum, arleng kethe atum an sita nephan nangrap mo, ne nangchoningri lo, ne chelong thekthedet lo ne so aphan. Harakat ta ne misiri puta chekidam-et lo. Last ne nangchoningri cholo, kardom. Mane a-oso abang ke hedi, ne bong ingpodet lo. Konat lo nanglitum ke? Center. Center, center konat lo? Center ta do, konat ajaga lo? Adung ada, Bokulia na. Bokulia na. Bokulia di? Oh. Imentu pen lo? Oh. December 25. 2023. Also photo post ason de mesenji. Non post ko ya yo. Kalang di? Arji ding hoi lo mane vangji bon, majaji bon, pu chingtum bang ke hong lo he. Kalang di? Nanglimen kopu bang ke ho pai? Ne ke akleng si bang, Klina Tissopi pu. Dang na ne ke Terang. Terang hem si nangli. Oh, ma nang achor alok dotang lo bo? Oh. La non kangbo chok ati lo. Oh. Ke kachini bang ane pai lo. Kalang di? Konat lo kedam ke laso so ke? Mane di. Kedam ma chini un-edetlo lo, sitame bojar do ni bojar lo, center bojar Hombar arni. Ne nangtum pherangke atum aphan hanglo ma hanghelang? Hanghelang. Hanghelang di? Oh. Kachiri lok lang non si mane live ta kachipi lang. Na, ko-an pen, ha December? 25 pen lo. 25 pen lo. Lo jom thom ne kedo ko bong. Chong ha lo an keder le nangtum ri de ke. Alang bang ke isi ke di long lo media abang ke chong thekthedet. In report hai ta pi lap lo aso pen ta. Aman vangji bon, je vangji bon pu ya si matha. Police atum ta nangdun ko bon pe lo, machine report pe lo apot pe ta. Ante oso ke kaporhi ko-an lo? Kaporhi mane oso ke di. Second year pass elo. Second year pass elo di. Ante la phone en-e ma la kedamjui pen ma en chipon ma? Phone en-e. Ante. Ne pai han chingki ma ante. Oh, pitha ta. Ase pa bitha la. Ase pa bitha la. Dan pai han. Telang ke hangam lang de. Ta. Ibai, bang alo yo nang chingki kok lo. Hello. Kardom pai. Hello, sir. Sir kalilo ho, pai lo ho, dei. To, kopipi abirta ma, kopipi sonsam ma, non ne phone langbom langbom lo, nanglitum, nangli kachiru apot kadokave theklok le he. Ahok lo neli kachiru ke. Anke caption ada dak. Nangli nangkarju nangli ke-oi lo, nangthan dengtedet lo thangta. Bang lapu-an ne pu-an ta ne ning kedun lo. Aduh, tipe. Ajo bang ta ne megang thekthe, ne suma chingtung ta ne kelang kang-i ta teng lo. Kalilo, kalilo pai. Netum penang an rilo, penang an lo ne newspaper kadokave pen ta longlo, lasi aphoto bang. La neli number along WhatsApp along ta nang send tha. Oi, nang send ikpo. Ke oso character kosonson lo, kedam kiju kosonson. Aphrang pen ason bang bang chingki chethan ason chingki pijoi pijai do ma ave. Oso character ke. Neli nangthan the ton-e, nangthan nangkokpo. Penam do-et lo. Amatsi kele ke Kaziranga. Longkoi Tisso arong si kele, Teron he. Ante nelitum adung lo pai lake Kaziranga pulo tangte. Longkoi Tisso arong, apenan amen ta Pusar Teron pu. Amat anke matric pass lo, lo charliji pura, ne hem dolo, ma college ta dunlo, jat lo he. Amat ke oso ta penang ke BA first year lo. Kacharlidun ta. Amat ke koson pen ne jo bojar dunlang pu amat hem vangvedet lo ti. Oso character ke ne ke mesen. Oh. Penan ke dotang lo pu jalo di? Penan ke do-et lo, aso te inut lo, thetan lo. Penan so dak hem angdun rapchom lo. Anke ne ta ne bli bang avedet amat ajo pitong chipu pasai pasui ne, ne sopi kong-er kejot mo akleng dak Dokmoka si nangkele. Amat neli ta dak chevangjuilo, laso aphi pitong chipu pasai pasui ne seta neli sopi kedam ahut ke aning arong chen. Bojar dunlang pai pu amat. Vangvedet lo, amatsi ne bang ke. Majok aphan ta neli koisedet lo. Amat bojar dunlang pai pu ma vangvedet, amatsi ne anathin ta news pe ne hai chipisedet ke. Morning si khobor nangchipi mene pulo. Police along an ta neli missing report chipidam laplo. Amat longvedet lo. Lasi ne non ke chiningrilo, ne lokhai rumor susu EM aphan ta. Lapen ke neli Dorsing Ronghang aphan ta neli non chiningrilo lapen ke. Ne punu ante hala. Kiling aphan ta neli non chiningrilo, nangri pidun tha pulo. Ante hala achor abang chiri ma chirire? Achor abang chiri ne, chiri ne, neli chinine lo hem si domon. Klanvet lo. Photo nang send tha klarchen, klarchen he. Chok, chok pai. Chok, ipak bak tame. Anke hala dak address kadokave nangtokdun jir tha de. Penan lason hadak kele, lason hadak lason, asomar ko-an ma nanglitum address kadokave nangtokdun peme tha. Oh, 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 chok. Ta.